Tak pandang rendah kitab ini. Kitab ni hebat. Kerana kita lihat tuan-tuan, kitab ini telah disyarahkan oleh sebuah mazhab dalam Islam. Dalam mazhab Hanafi ada 2 syarah utama. Yang dalam mazhab Maliki ada 22 syarah. Dalam mazhab kita Syafi'i ada 10 syarah. Dan dalam mazhab Hanafi dan Syafi'i, ulama yang dia ada 2 mazhab, Hanafi Syafi'i, cenderung pada 2 dalam hukum, ada 1, dan yang Syafi'i Hanafi pun ada 1. Artinya syarahnya semua dalam bahasa Arab 41. Ini kita tak cerita yang baru-baru ada pula. Ini kita cerita yang lama. Yang mungkin beratus syarah sudah ada. Tapi syarah yang kita pilih ni tuan-tuan merupakan syarah yang paling ulung sekali. Yang buku ini siap dicetak dan disebarkan. Sebelum itu tersimpan di sisi Syekh Tuku Pulau Manis. Kemudian yang sudah disebar dicetak di Mesir, dan cetakan pertama pada tahun 1344 Hijriah. Di 1344 Hijriah, kalau kita kira lebih kurang hampir 90 tahun lepas. Itu cetakan pertama. Buku ini dah diajar oleh Syekh Tuku Pulau Manis, tapi disebar secara meluas semenjak 90 tahun lepas. Sebab itu kita rasa kita begitu bersyukur pada Allah kerana Allah Ta'ala memilih kita untuk mengkhatamkan kitab ini. Dan saya dalam mensyarahkan kitab ini, supaya tuan-tuan tahu, selain daripada ijazah ammah, maka saya menggunakan buku kitab yang muktabar. Supaya dengan sedaya upaya saya cuba memberi faham pada tuan-tuan dengan apa yang termampu pada ilmu yang Allah berikan pada saya. Walaupun saya mengetahui saya mungkin tidak mencapai hakikat syarah yang sebenar dengan hikmah para ulama yang terdahulu, tapi dengan niat kita untuk memahaminya, moga-moga Allah menggunakan keberkatan. Yang pertama, kitab yang saya gunakan sebagai rujukan ialah Syarah Hikam Al-Ata'iyah, dikarang oleh Muhammad Hayat As-Sindi Al-Madani, seorang ulama India yang meninggal dunia pada tahun 1163 Hijriah. Ini rujukan pertama saya. Artinya bila malam ni saya tuan-tuan khatam kitab ni, saya dah khatam 5 kitab bersama kitab ni untuk khatam kitab. Kerana saya tak akan syarah pada tuan-tuan, melainkan kitab ini yang saya baca untuk menguatkan lagi penjelasan. Kitab yang kedua saya jadikan rujukan ialah Syarah dan Tahdid oleh Almarhum Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti, sebanyak 4 jilid. Ini alhamdulillah saya khatam 4 jilid untuk khatam 1 jilid kitab. Jadi kalau tuan-tuan jumpa terjemahan Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti ada 4 jilid, tuan-tuan akan baca, tuan-tuan dapat apa yang ada dalam buku, itulah yang saya syarahkan kepada tuan-tuan. Jadi tuan-tuan bukan baca 1 kitab sebenarnya, tuan-tuan baca bersamanya 5-6 kitab bersama. Dan syarah itu bukan syarah saya. Syarah yang saya ambil, saya kutip, tapi saya cuba mudah kepahaman. Dan yang ketiga kitab yang dari Indo ialah kitab Iqazul Himam Syarahul Hikam karangan Al-Imamul Allamah Ibnu Ajibah yang meninggal tahun 1266 Hijriah. Kitab ini juga saya khatam. Kebal kitab ni yang sebenarnya belum ada terjemahan Melayu, tetapi dengan saya syarah, saya otomatik tuan-tuan sudah mendapat maklumat daripada kitab ni sebahagian besar. Kemudian saya khatam kitab Iqam, saya ke khatam kitab Iqazul Himam karangan Imam Al-Allamah Ibnu Ajibah. Dan yang keempat tuan-tuan, kitab Hikam yang ditahqiq oleh seorang ulama daripada Mesir yang bernama Ahmad Az-Zudair. Ditahqiq kitab supaya saya dapat membacakan kepada tuan-tuan baris yang betul, nas tu betul. Sebab bila saya melihat beberapa nas berlaku tatar, pertentangan antara kitab itu cetakan, maka saya cari satu cetakan yang menjelaskan baris yang betul dan dengan segala asbab. Dan yang kelima ialah ini yang saya gunakan untuk, oleh kerana ini edisi Melayu yang terjemah, yang dialih bahasa Melayu daripada kitab Jawi Asal, maka saya berpegang kepada kitab Jawi Asal. Kitab Jawi Asal yang saya sebut tadi cetakannya pada tahun 1344 ini. Kitab itu ada di tangan saya. Yang kitab yang berumur 90 tahun, yang memang tak nampak baru, tak nampak detail lah. Jadi kadang-kadang kita terpaksa mencari sumber lain untuk memahami. Dia Jawi lama saya tak ada masalah, sebab kita mengaji alhamdulillah. Masalah Jawi lama cetak pun baru, maksudnya tak ada titik ni, tak ada tulisan hingga itu tinggal ni. Kelemahan pada cetakan.
bila berlaku kelemahan pada cetakan, maka akan ada satu masalah. Tapi alhamdulillah dengan izin Allah, rujukan-rujukan ini membantu saya. Dan selain daripada kitab rujukan yang lain yang saya baca, Al-Mustakhlas fi Tazkiyatil Anfus oleh Imam Al-Marhum Sayyid Hawa, dan kitab Ihya Ulumuddin, dan beberapa kitab-kitab sufi yang lain. Jadi saya kata alhamdulillah dengan satu kitab ini sebenarnya berpuluh kitab bersama dengan dalam mensyarahkannya, dan ini satu rahmat Allah Ta'ala pada kita. Moga-moga tuan-tuan, apa yang kita syarah, bermula saya mendapat ijazah kitab ini pada 28 hari bulan 10 tahun 2012 pada 13 Zulhijjah, dan saya mula mengajar kitab ini tuan-tuan pada 4 hari bulan 11 secara mukaddimah, dan 10 hari bulan 11 secara pembacaan kitab. 4 hari 11 mukaddimah atau bersamaan dengan 13 Zulhijjah. Ini lebih kurang 3 tahun 5 bulan. 3 tahun 5 bulan. Alhamdulillah kitab yang setebal lebih kurang hampir 500 muka surat atau 485 muka surat, kita tidak tinggalkan oleh satu, melainkan kita syarah. Maka dengan amanah ilmu yang Allah Ta'ala tuntut kepada kita, maka dengan ini saya ijazahkan kitab ini kepada tuan-tuan sekalian. Dan tuan-tuan nak tengok sananya, tuan-tuan tengok depan dia ada ni, maka letak nama dia, letak nama saya, letak nama tuan. Itu pengijazahan yang disebut sebagai ijazah, tapi tuan-tuan dapat ijazah lebih kita katakan mantap. Ini ijazah khasah buat tuan-tuan belajar, Islami umum tuan-tuan belajar. Dan setiap syarah saya katakan ada sandaran, dan pembawaan kita bawa kesufian ini dalam pakaian baru dengan bersandarkan Quran dan Sunnah dan hadis yang sahih. Dan kita cuba membuang selain upaya hadis-hadis yang dhaif, hadis-hadis yang palsu, dan kita menerangkan hadis-hadis yang dhaif, dan kita mengangkat hadis-hadis yang sahih. Setiap syarah yang tuan-tuan baca, yang tuan-tuan dengar, mudah-mudahan ia beri manfaat pada kita, pada anak-anak kita, pada keturunan kita, dan menjadi benih yang baik dalam diri kita, supaya dia menjadi suatu kebaikan yang bercambah dan menjadi pemerat pada timbangan di hari akhirat kelak. Kesungguhan kita untuk mengetahui kalam para ulama yang mendidik beribu, beratus, bahkan berjuta jiwa sehingga sampai kepada Allah. Moga-moga didikan Imam Ibn Athaillah dan Imam Tuku Gula Manis menjadikan asbabnya Tuhan untuk kita sampai kepada Allah, mengenali Allah, mendapat limpah punya kecintaan, dan mendapat ma'rifatullah, sehingga kita tidak keluar dari dunia ini, melainkan kita bawa bersamanya cinta pada Allah dan ma'rifatullah, dan cinta pada Nabi-Nya dan mengenali Nabi-Nya, dan cinta orang-orang soleh, dan mengikuti segala akhlak dan perangai. Moga-moga perkhataman ini menjadi satu majlis yang diberkati, yang dimuliakan, menjadi sejarah dalam kehidupan kita di dunia, dan penutup yang baik kehidupan kita insya-Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afwa wal-ghina. Allahumma zidna 'ilma warzuqna rahmah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajilna min khizyi dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim lana bil khair. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim 'alaina bi su'il khatimah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam.